meşhur bir alışveriş merkezi vardır. İsmini vermeyeyim. O meşhur alışveriş merkezinde dolaşırken eşimle birlikte biz çıktık, taksiye bindik ve evimize doğru giderken evin önünde taksiyi durdurduk. Arkadan bir tane taksi daha durdu bizimle birlikte. Bizim sokakta öyle çok iki tane taksinin arka arkaya durmaz yani bir şey var hani nasıl aynı anda durdu falan diye bir kafamı çevirdim baktım. İçinden 4-5 tane çocuk çıktı, genç çocuklar. Bana doğru koşmaya başladılar. Bir tedirgin oldum, acaba bir şey mi oldu falan, ne olacak? Böyle hanımı kenara çektim falan. Dediler biz ikimiz kuvvetliyiz, o Katarlı, o işte Suudi Arap, 5 tane yani Arap ülkelerinden arkadaş. O alışveriş merkezinde beni görmüşler. Taksiye binerken bir tane taksi çevirmişler. Taksiyle benim taksimi takip etmişler. Ben durana kadar, ben durduktan sonra inip benimle fotoğraf çektirdiler. Çok teşekkür ederiz deyip gittiler. Ve yani bunun gibi çok fazla şeyle karşılaşıyorum yurt dışında. Daha yeni Berlin'deydim. Berlin'de de bunun gibi birkaç tane olay yaşadım. Onda da bir kuvvetli vardı. Kuveyt'ten de çok karşılaşıyorum. Diğer Arap ülkelerinden de çok karşılaşıyorum. Yani o Arap ülkelerinde gerçekten ne kadar meşhur olduğumuzu yurt dışına gittiğimiz zaman anlıyoruz. Tabii ki Türkiye'de çok fazla bunu anlayamıyoruz ama Avrupa'da çok daha fazla anlıyorum. Kuveyt'i hayal bile edemiyorum. Kuveyt'e gelirsem ne olur hayal bile edemiyorum.